Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Bapak Kepala Dusun, Bapak BPD, Bapak RW, Bapak RT, tokoh masyarakat dan ulama cerdik pandai, terkhusus yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat sidang jamaah wirid Masjid Al-Kautsar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah, selalu kita ucapkan kalimat alhamdulillah. Segala pujian hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala hingga detik ini masih mencurahkan dan senantiasa memberikan nikmat-Nya kepada kita semua. Salah satu nikmat yang terbesar yang harus kita syukuri adalah nikmat iman dan hidayah, istiqamah untuk selalu taat kepada Allah hingga akhir hayat kita. Sehingga di sela-sela kesibukan kita, siang hari mungkin banyak kegiatan kita, tapi ketika datang panggilan muazzin, kita dengan mudah untuk melangkahkan kaki, mengayunkan tangan ke rumah Allah yang mulia ini. Mudah-mudahan langkah kaki, ayunan tangan kita ini akan memperberat timbangan amal kebaikan kita di sisi Allah, sehingga kita akan dikumpulkan oleh Allah di dalam surganya. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa kita juga bersalawat kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan ucapan salawat yang sempurna, Allahumma salli wa sallim sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk mengisi kajian rutin kita pada malam hari ini, sambil menunggu masuk waktu salat fardu Isya, kita gunakan pendengaran penglihatan kita di dalam rumah Allah yang mulia ini untuk mendengarkan kajian yang mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini kita akan membahas tentang ada beberapa amalan persiapan kita untuk memasuki bulan suci Ramadan. Kalau kita tengok kalender Hijriah, sekarang kita sudah berada di tanggal 9 Sya'ban. Artinya kalau ibaratnya Ramadan sudah ada di ujung pelupuk mata kita. Kalau awak akan masuk ke masa haji, kalau awak di bulan Sya'ban kini ko ala ditras awak kini ko, sebantole awak akan melangkah masuk ke dalam bulan Ramadan. Maka oleh sebab itu ada beberapa persiapan amalan yang mesti harus kita persiapkan, sehingga Ramadan tahun ini hendaknya berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya. Yang pertama yang harus kita persiapkan adalah satu, memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa kita agar bertemu dengan bulan Ramadan dalam kondisi sehat jasmani kita, sehat hendaknya rohani kita, sehingga kita bisa maksimal dalam beribadah ketika masuk di bulan Ramadan. Banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin para imam kita, guru kita, ustaz kita membimbing kita untuk banyak berdoa. Di bulan Rajab dan Sya'ban kemarin kita dibimbing dengan doa yang selalu kita dengar, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban
Ya Allah, berkahi kami di bulan Rajab dan Sya'ban, wa ballighna fi Ramadan, sampaikan umur kami masuk ke bulan Ramadan. Doa ini selalu kita baca, dan ini adalah harapan kita untuk masuk ke dalam bulan Ramadan. Sehat jasmani kita hendaknya, sehat juga rohani kita. Makanya doa itu adalah senjata kita orang beriman. Banyak berdoa kepada Allah. Kalau ndak ke doa ko, ulun tentu awak akan sampai masuk ke bulan Ramadan leh. Ndak ada yang bisa menjamin umur kita akan sampai bulan Ramadan, meskipun lebih kurang sekitar 3 minggu lagi. Banyak berdoa, banyak meminta kepada Allah. Kalau awak tengok, memandang awak kaki ke kanan, ke muka, ke belakang, sanak famili, keluarga, handai tolan, tetangga masyarakat kita, mungkin yang tahun dulu basamunyo jo awak di samping awak, basamunyo dengan awak beribadah kepada Allah, mungkin tahun niko indaknya bersama jo awak leh. Artinya apa? Allah ambil mereka dan kita yang ada di atas tanah yang hidup kini kok masih Allah berikan kesempatan bagi kita. Maka gunakan momen ini untuk banyak meminta kepada Allah, berdoa kepada Allah. Ya Allah, sampaikan umur kami ya Allah. Di antara doa yang lain yang diajarkan, diriwayatkan oleh Yahya bin Abi Katsir, salah seorang ulama tabi'in, bahwasanya sebahagian sahabat Rasulullah ketika mendekati datangnya Ramadan, mereka berharap sekali bertemu dengan Ramadan dan memperbanyak doa. Doa apa yang mereka baca? Doa yang mereka baca dalam riwayat adalah Allahumma sallimni ila Ramadan wa sallim li Ramadan wa tasallamahu minni mutaqabbala. Ya Allah, antarkanlah aku hingga sampai Ramadan, antarkanlah Ramadan sampai kepadaku, dan terimalah amalanku di bulan Ramadan. Ikuti doa yang dibaca oleh para sahabat Nabi dulu ketika akan masuk ke bulan Ramadan. Artinya apa? Mereka sangat berharap sekali bertemu dengan bulan Ramadan, karena tidak ada jaminan umur kita akan sampai masuk ke bulan Ramadan. Perbanyak berdoa, perbanyak meminta kepada Allah. Tak bisa bahasa Arab berdoa, bahasa Indonesia. Tak bisa bahasa Indonesia, bahasa Oju. Allah tu Maha As-Sami, Allah tu Maha mendengar, Allah tu Maha Al-Basir, Allah tu Maha melihat, Allah tu Maha Al-Alim, Allah tu Maha mengetahui. Makanya perbanyak berdoa. Sekali lagi, inilah persiapan kita yang pertama. Mudah-mudahan Allah sampaikan umur kita bertemu dengan bulan Ramadan. Yang kedua, persiapan kita menjelang memasuki Ramadan, karena ibaratnya selangkah lagi kita akan masuk bulan Ramadan. Yang kedua adalah perbanyak beristighfar dan memohon ampun kepada Allah. Banyak istighfar. Istighfar itu yang ketek, yang pendek, astaghfirullahalazim. Yang lebih panjang selalu kita baca setelah salat, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kan dibimbing awak ke Pak Imam awak istighfar nomor bantu sepele remeh-temeh, tapi kadang-kadang bacaan istighfar ini sangat mempengaruhi bahwasanya Allah akan mengampunkan segala dosa kita. Banyak beristighfar, karena dengan banyak beristighfar Allah akan ampunkan, Allah akan sucikan lahir dan batin kita. Awak kan nak masuk bulan Ramadan. Ramadan itu kan bagalau bulan suci, otomatis kita pun harus suci. Yang paling harus kita sucikan tentulah batin kita. Bagaimana caranya? Banyak istighfar. Sedang solat, setelah solat baca istighfar. Di rumah baca istighfar. Tak payah buat agama pun. Cik mampu kadang-kadang awak dan susah. Cara kaji-kaji nan condoko aja baca istighfar, tapi lain buat. Cara kaji-kaji nan SD je tapi lain beramalkan. Baca istighfar.
Astaghfirullahal azim. Takajik baca tu, baca istighfar. Kau kadang-kadang takajik nak istighfar baca. Antu tinggi pasal buat. Pasal lah baca istighfar. Kan ya tiap. Gua acik Allah, amak Allah, vokalisnya kan. Salurkan bakat noh. Sambil mondon cucu, sambil mondon anak. Baca istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Anak lolok, cucu lolok, awak berosyo dari dosa, kan banyak manfaat. Acik-acik kini tak istighfar baca, tak selawat baca. Lagu lah tak tentu agan. Lagu je dulu kucing garong lah. Untuk puangai pagi cina kucing garong kan. Kau salah baca istighfar. Banyak baca istighfar dalam keadaan sendiri-sendiri. Setelah solat kita diajak berjamaah untuk beristighfar. Istighfar kau bantu sepelenya. Ya, sepele tapi sangat bermanfaat bagi kita. Suci hati kita. Masuk bulan suci, sucikan diri kita dari dosa. Ubek dosa banyak istighfar. Tapi tak sodo dosa bisa istighfar dong. Dosa-dosa kociknya tak. Kalau dosa-dosa godang tak tolak di istighfar. Sudah cilok terlampau uang kan. Istighfar dia cilok tu. Ibu-ibu. Tahu bu, ia muncul istighfar tak lansai tu dong. Boleh terompa dulu. Macam tu cawo taubat dulu. Dari saya istighfar dia. Istighfar tu dosa kocik. Nyawa aku kadang-kadang dosa kocik tidak banyak. Kalau dosa godang bisa dia buat melatnya. Antu dia awak. Kalau tanya apa dosa godang tu? Minuman khamar, membunuh, berzina, riba dan sebagainya. Tapi kadang-kadang awak silap di dosa-dosa kocik. Berkata-kata yang tak pantas, yang lawah, yang tercela dan sebagainya. Ubeknya banyak istighfar. Maka dirinya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang harus kita mulai perbanyak mulai dari kini. Mulai bulan Syaban tu banyak baca istighfar. Minta ampun kepada Allah. Awak pun tak ada masalah dah. Tompek silap dan salah manusia Allah. Kullu bani Adam khata'un, ya Nabi. Setiap anak Adam pasti melakukan kesalahan. Tak ada orang tak berdosa. Dosanya awak bersodoh. Mulai ujung kepala sampai ujung kaki. Mata salama mandang, talingo salaman dongong. Dan paling banyak dosanya lidah. Tuti lidah gua dalam diam. Kan ya? Lidah gua dalam posisi apa hikmah tu? Dibaik pagau gigi. Kadang di gigi tu adalah pagau gigi nombor behel. Kan ada? Nanti banyak pagau orang. Adalah bibi ule di situ. Artinya apa? Tadi dalam diam. Kalau tidak kan yang elok kalau dari lidah kau dah lebih baik fal yaskut atau fal yasmut kata Rasul. Lebih baik kalian diam. Karena urusan lidah kau temampu awak manusia umat Muhammad kau banyak masuk neraka. Karena bisa menahan lidah jugalah kita juga bisa masuk ke dalam surga. Lidah banyak berucap yang dak elok, tangan salama mogang, kaki salama langkah, hati tidak berharap kepada Allah. Dosa jawab dosa. Ubek dosa apa? Salah satunya banyak baca istighfar. Dosa kocok namanya. Dari dosa kocok ni timbul dosa godang. Dipelopi dosa kocok lah. Karena di dalam sebuah ungkapan Imam Al-Ghazali, hati manusia itu ibarat cermin. Antu dia buat cerminnya kan? Dosa kocok tu ibarat noda hitam, kabui. Jadi kalau noda hitam tu menempel socik 2, 3, 4, 5. Kalau banyak leh, buat pelopenya tahu kacau. Hati awak kau berhasil fitrah awalnya. Tapi kalau dibuat maksiat, dibuat dosa kocik pun namanya ketek noda hitam bakabui. Malah tak berhasil, tak banyak istighfar dah. Habis kacau tadi bakabui leh. Tak nampak leh. Contoh tu hati awak. Kalau hati kau nak tutui, kau tidak payah awak jalan. Tak mau nemu kebenaran leh.
Ya, datang panggilan Allah pun tak pedulikan leh, karena hati kita sudah tertutup. Ikulah musibah yang paling besar. Awak makan juga, awak berkeluarga juga, awak berjalan juga, tapi hakikatnya kita bagaikan bangkai yang berjalan. Kenapa? Karena kemuliaan manusia ada kepada hatinya. Bolo hati, jangan sampai tak tutui ge noda dosa. Makanya ubek dosa itu salah satunya adalah perbanyak baca istighfar. Bentuknya sepele dan remeh-temeh, tapi sangat berpengaruh terhadap dosa-dosa yang kita lakukan. Perbanyak baca istighfar mulai dari kini, jangan sampai kita kicaukan setiap waktu kita banyak istighfar. Itu yang kedua. Yang ketiga, apa amalan yang mesti harus kita sudah persiapkan ketika umur kita sudah sampai masuk bulan Sya'ban, selangkah lagi masuk ke bulan Ramadan. Yang ketiga adalah mulailah biasakan diri ini dengan kebaikan dan amal saleh. Mulailah biasa dari kini. Jadi apa itu? Sesuatu yang dilakukan mendadak biasa sih tidak maksimal. Makanya ulama kita dulu menyampaikan bulan Rajab bulan menanam, bulan Sya'ban bulan merawat tanaman, bulan Ramadan bulan panen. Jelas langsung panen dia besok. Aku nak dipanen loh. Alah menanam. Itu jadi pertanyaan tu lah. Panen orang panen lo awak. Aku nak awak panen lo. Alah menanam bulan Rajab potong. Alah mulai berpuasa sunnah. Alah mulai berbanyak sedekah. Sehingga masuk Ramadan besok lah tak biasa. Gitu tiawak minta mohon boh. Sebelum kaji tu ambo sendiri menyampaikan, kenapa Ramadan berlalu begitu saja? Ini Rajab, Sya'ban, Ramadan. Habis Ramadan Nabi loh. Kenapa? Tidak ada membekas loh Ramadan dalam dia. Kenapa? Karena kita tidak mempersiapkan diri dengan baik memasuki Ramadan. Generasi terdahulu 3 bulan sampai bulan sebelum masuk Ramadan lu berdoanya, lah banyak amalannya, lah menanam kebaikannya, lah dibiasakan dirinya berbuat baik, beramal soleh. Ya. Bulan Rajab datang kan lah mulai puasa Rajab nombor. Ya. Bulan Sya'ban kogo, itu di dalam riwayat disampaikan oleh Siti Aisyah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling banyak puasanya setelah Ramadan. Ramadan tentu full puasa Nabi kan. Yang paling banyak setelah puasa Ramadan, kata Siti Aisyah istri Rasulullah, puasa apa Rasulullah banyak puasa? Puasa di bulan Sya'ban. Hampir-hampir full puasa. Kecuali lah nak dokek masuk Ramadan. Nyo takut nanti puasanya tadi itu sunnahnya puasa Sya'ban tu masuk ke bulan Ramadan. Artinya puasa Sya'ban ko Rasulullah banyak puasanya. Rajab lah mulai berpuasa. Artinya apa? Persiapan kita mulailah dari kini membiasakan beramal soleh. Boleh tak biasa badan noh. Puasa orang tak apa puasa orang kan. Tiba puasa tua orang, puasa Ramadan cuma nak mati. Ya pun nak mati. Yang tak biasa badan dah. Cuba mulai Rajab lah mulai puasa. Sya'ban lah mulai banyak puasa awak. Sehingga masuk Ramadan tak takoi badan tu. Ikut cara nak akan mati tiba puasa tua. Ya puasa ni kau gawat apa puasa tahun baru. Cuba dia ajak puasa mulai dari kini. Kalau puasa awak dia ngongin lah mesin ni. Dia ngongin. Ini ya. Samun Honda dia mak. Honda tu kalau di pagi hari jelas langsung digas je. Tak ngongin dah. Langsung digas kan? Coba usaha badan awak kau contoh mesin diciptakan oleh Allah Taala. Ada onderdil dalam rumah. Dibolong lelok. Kan ya? Makanya dia ngongin mesin gua dulu. Honda tu supaya lama tahan. Pagi tu dia ngongin mesin sekitar 2 minit, 3 minit sampai 5 minit. Pokoknya digas. Awak contoh tu juga masuklah Ramadan kau. Sebelum masuk Ramadan dia ngongin mesin tu. Badan kau dibiasakan berpuasa sunnah, banyak bersedekah, lah biasakan awak full pergi masjid.
Iko bulan puasa, penuh masaji alhamdulillah. Pi habis Ramadan nabi lo. Awak puasa awak, ibadah rutinitas. Ya, panen wong panen lo awak. Pindah antu dah awak pun awak panen lah. Nyala menanam. Itu di bahasa kata Rasulullah. Bulan Rajab bulan menanam, bulan Syaban bulan merawat atau menyiram tanaman, bulan Ramadan bulan panen. Ya, jangan langsung panen pun awak panen lah menanam. Makanya itulah yang disampaikan oleh Rasulullah, bahwasanya ketika masuk kita di bulan Rajab Syaban, apalagi ini bulan Syaban, perbanyak melakukan amal soleh dan kebaikan. Banyak mulai dari kini. Tak bisa goro-goro di awal bulan Syaban awak. Tak bisa full di awal dah. Ambil di awal Syaban, ambil pertengahan Syaban atau hampir-hampir akhir bulan Syaban. Tak jomu awak dah. Banyak urusan awak. Sebui awak, tak tolok dia awak dah. Tak pejak dia awak, ambil nan pertengahan Syaban. Yang kita kenal dengan nisfu Syaban. Ambil nan nisfu Syaban. Tak ada antu dia apa so nisfu Syaban kan? Pertengahan bulan Syaban. Di mana di pertengahan bulan Syaban itu catatan amal kebaikan anak Adam diangkat oleh Allah. Kalau lesan apa suak waktu itu dianggap ancak ti amalan awak selama setahun. Setidaklah jadi tanya ke Allah Taala ke malaikat kan, contoh apa cik orangnya. Ketika jangkit amalan awak tadi itu kan catatan awak senang puasa cik orangnya ni. Yur. Aduh lah apa kan anggap ancak ya Allah Taala. Meskipun awak sekali itu jadi pada indah sampai itu. Maka mulai bulan Syaban kogo inilah hampir masuk di pertengahan Syaban. Kalau ditengok kalian Hijriah tanggal 9. Perbanyak berpuasa sunnah, perbanyak kebaikan, perbanyak sedekah. Insyaallah masuk kita di bulan Ramadan, la tabiasu badan kita. Tak canggung badan kita, tak canggung kita beramal soleh, sehingga habis Ramadan pun la tabiasu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang selanjutnya, apa persiapan kita memasuki bulan Ramadan? Yang keempat, yakninya adalah tekadkan kepada diri kita, azamkan kepada diri kita, jadikan Ramadan tahun ini kalau panjang umur awak seakan-akan Ramadan terakhir yang Allah berikan. Tokankan, azamkan, janjikan dalam hati awak, Ramadan tahun kau akan berubah dan le. Tak sama je Ramadan sebelum. Anggap Ramadan tahun kau seakan-akan Ramadan terakhir yang bisa kita nikmati. Anggap umur awak tak akan sampai Ramadan cik lele. Sehingga awak Ramadan tahun kau kalau sampai umur awak fokus awak ibadah, bayi awak beribadah. Ya. Maka diri yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini perlu kita tekankan di dalam diri kita. Karena sekali lagi tidak ada jaminan umur kita akan sampai Ramadan ini ataupun Ramadan yang akan datang. Kalau pikir-pikir tak terasa dunia begini lah. Potong bogoso Syaban, potong bogoso Ramadan tu kan masuk Ramadan ni kan itu. Tak terasa dia awak dah. Itu ciri-ciri tanda-tanda bahwasanya kita sudah berada di akhir zaman. Nabi memprediksi ya taqarrabuz zaman, di akhir zaman waqtudu sangat singkit. Setahun waso sabulan, sabulan waso saminggu, saminggu waso sai. Kan copek waktu tu kan? Tak terasa dia awak dah. Maka manfaatkan waktu ini seakan-akan ikutlah ya Allah Ta'ala kesempatan dia untuk berubah ya Allah Ta'ala. Sampaikan umur dia masuk Ramadan kau ya Allah Ta'ala, akan serius, akan fokus, akan banyak ibadah dia. Seakan-akan Ramadan tahun kau, Ramadan terakhir yang engkau berikan kepada dia. Kamu berubah dia ya Allah Ta'ala. Kalau tidak, itu tadi sahabat Nabi. Apa kata Nabi? Bu'dan, kecelakaan, jauh dari rahmat Allah. Siapa tu? Liman adraka Ramadan. Umat dia yang inyo tosu je bulan Ramadan, masuk bulan Ramadan, kalau bulan Ramadan, falam yunfar lahu,
Tak ada perubahan dalam hidup ini. Tak ada perubahan. Dosa tak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau awak tanya kepada dia, awak mulai awak balik berakal sampai kini lah berapa kali Ramadan yang kita lalui. Ada tak membekas Ramadan kepada diri kita? Itu yang harus kita tanyakan. Atau Ramadan tu berlalu je contoh tu tahu. Maka jadikan momen ni koro Ramadan tahun kaya Allah Ta'ala sampaikan umur dia ni Allah Ta'ala. Masuk bulan Ramadan sehat jasmani dia, sehat rohani dia ni Allah. Akan yo dan beribadah. Akan banyak dan mengkhatamkan Quran paling tidak sekali. Akan berpuasa dengan sungguh-sungguh kerana engkau ya Allah Ta'ala. Akan banyak dia bersedekah ya Allah Ta'ala. Sudah tu cabutlah nyawa dia ni Allah Ta'ala. Boleh berdoa macam tu. Nak pejak pula tu nak berdoa macam tu kan. Kalau dah sudah macam tu, itu masa yang dia disabut tu. Ketika orang dah sungguh-sungguh beribadah, kan masuk bulan Syawal kan contoh bayi yang baru lahir awak. Kalau cabut ke Allah Ta'ala yang awak, insya-Allah kau tahu masuk surga. Dia lama-lama di dunia kan. Ujung-ujung kan mati je awak ni. Apa lama? Kadang tak lama awak kalau fikir-fikir, hamba pernah bertanya ke buya hamba, Ustaz, yang harus awak fahami, kadang tanpa awak sadari, lebih lama awak dalam tanah daripada dati tanah lain. Lama awak di bawah tanah soalnya. Cayanya. Lama bawah tanah ke soalnya. Dati tanah aku berapa lah lama awak ni? Kalau disebutkan Nabi, 60 sampai 70. Kalau ada lebih 70 tak banyak leh. Kan betul? Sedangkan di bawah tanah tu berapa lama menunggu? Kau ya lagi kiamat ke tahun su atau 1 tahun lain ya lagi copek. Kalau sampai 5 tahun lain lah, mengano nunggu dalam tu. Orang yang dah meninggal tahun 1700 dulu contoh 1700. Kini lah 2002 lah berapa lama tu? Makan lama tu. Padahal awak dah tanah aku berapa lama ni? Kini orang tak ada panjang umur. Kan tak ada satu umur kini dah. Kalau ada orang tak banyak lah. Puang lah. Jangan gara-gara awak datang tanah dan sebantau koko, tak ada bekal awak dah. Persiapan bekal yang perlu kita persiapkan mulai dari kini. Jangan terlena je kita ke dunia kita. Ketika datang panggilan Allah datang kita. Momen masuk Ramadan kau bersungguh-sungguh dan ya Allah Ta'ala. Anggap ikut Ramadan terakhir. Sudah tu cabutlah yang modern. Contoh tu lah mak. Kalau kini boleh. Lama-lama di dunia banyak dosa awak. Semakin lama dia semakin banyak dosa kini. Kan dia tu. Masalah makin banyak juga. Masalah banyak gini. Kau ada masalah di dunia kan. Tapi jarang kalau masalah di masuk kan kalau awak nan segodang kogo melotui dia. Kan masalah juga kau. Kadang ada masalah anak, masalah ekonomi. Ini kan masalah ya. Minyak goreng dah langka loh. Tapi jadi awak loh. Solar dah langka loh. Tu apa ibu tengok kapal tanah awak ika pasuk kampah. Kilo-kilo sampai 1 kilo antrian. Tapi jadi awak loh. Contoh tu masalah. Selagi di dunia ada masalah. Kalau dakwah anya-anya awak, dakwah solat doang, dakwah okey kalau Taala dia masuk masalah ke dalam peluang awak yang seorang kubur. Itu nama melotui kepala awak. Melotui pembuluh darah awak dari dua hati buat penyakit. Penyakit apa timbul? Penyakit seteruk. Antu seteruk ya. Kalau timbul seteruk tak ada cara dah. Abi main kali tu. Kalau timbul seteruk tak ada dah. Penyakit apa seteruk tu? Penyakit kaki go. Jangan potong penyakit tu ke makanan banyak. Tak banyak ke makanan tu lah. Ge apa penyakit tu banyak? Ge kaki go. Penyakit kaki go, penyakit hati. Itu dia penyakit. Cuba tanya ke orang doktor nak cari. Masalah je di dunia awak gini. Tapi ada awak tu. Semakin lama dia macam apa dia. Kalau kau ni penyakit seteruk tadi tu, ada lah. Orang lah jojok je ke awak ni. Kalau penyakit seteruk tu dah awak ni ke awak ni mak. Kalau dah seteruk bawa nak pegang masjid awak. Tuhan. Ya doang. Lalu penyakit tak perlu dia ya. Ayya salat. Apa dia motor apa? Tak bisa sakit ke? Ketika sehat ni sudah tak aja datang kepada Allah Taala. Ada sakit dah terpulang pun nak apa?
Kalau sayang nak bini awak ni tumon awak dia ke masjid dia je dah. Kalau tumon kata beritahu biang ni sawak dia. Oh dia mati-mati dia kan. Oh kalau dah sakit awak nak sayang ke awak ni. Penyakit seteruk macam tu. Kalau mati-mati je lah kata tuanya. Pasal berapa tahun-tahun kan dah pejak dia awak dah kan. Maka kembali lagi masalah juga kau. Maka kalau bisa, ini di dunia kau banyak amal kita. Ketika kita masih sehat, berarti banyak beribadah, beramal awak. Ya? Sakit-sakit seketik badan ponek-ponek tang kojo. Bapulah lama ke masjid. 5 minitnya. 5 minit. Anda ampai lah. Tambah seminit lah ya. Kalau bunyi bel. Bapulah lama ibadah ke masjidnya. 5 minit. Tu kalau tak zikir, kalau zikir tambahlah 10 minit. Tahu 5 minit lah. 5 minit kali 5, 25 minit. Allah sediakan sisa malam 24 jam. Kan ya? Masa 25 minit tak bisa awak no untuk mempersiapkan bekal awak untuk akhirat awak. Datang ke masjid. Kalau bisa dia awak dan wajib sunnah. Solat sunnah kan banyak bantu tak perlu awak jauh lah. Kan ya? Puasa sunnah banyak juga. Itu dia bekal awak. Konang-konang perjalanan awak jauh perjalanan awak leh. Kini dunia awak pun. Dulu di alam roh, sedalam roh, alam rahim. Kini alam dunia. Tak lama awak dah. Meskipun dunia kau saban tahu di atas tanah, tapi sangat mempengaruhi kehidupan kita yang lebih panjang. Ada nama setelah alam dunia kau, alam barzah. Setelah alam barzah ada namanya alam yaumul hasyr, ada nama yaumul mizan, ada nama yaumul hisab, ada namanya syafaat, ada namanya sirat, ada namanya sarubur dan naroko. Kan panjang leh. Bokal yang kan diperbanyak kini leh. Dunia gua tak lama boleh. 2 minggu yang lewat kan lah goyang-goyang aja dunia gua. Ada betu-betunya awak leh kan ya. Tondo lah di zaman awak gua lah. Alah goyang-goyang je dunia kau. Bawa 6,2 di Pasaman Barat potang. Lawang kiki sawak ni. Kan ya, tu tanda bahwasanya kita sudah berada di zaman bokal yang akan diperbanyak leh. Ya. Maka jadi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ikulah persiapan-persiapan, 4 persiapan yang mesti kita persiapkan memasuki bulan Ramadan. Mulai dari kini kita biasakan berbuat kebaikan amal soleh, perbanyak berdoa kepada Allah, perbanyak baca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, azamkan, janjikan, tekankan dalam hati awak seakan-akan Ramadan tahun ini Ramadan kesempatan saya untuk berubah ya Allah. Ramadan seakan-akan terakhir yang Engkau berikan kepada saya. Sehingga kita yo betul-betul berfastabiqul khairat, bersungguh-sungguh berlomba-lomba dalam kebaikan. InsyaAllah Allah kumpulkan kita nanti dalam keadaan mati yang baik, dan Allah juga kumpulkan kita nanti masuk ke dalam surganya secara bersama-sama. Amin amin ya rabbal alamin. Dengan sekali lagi amal bekal yang perlu kita persiapkan mulai di dunia Allah yang fana ini. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat kajian kita yang singkat ini. Yang benar datang dari Allah Subhanahu wa taala, silap dan salah merupakan kedaifan, kelemahan, kefakiran ilmu nambah punya. Tak ada maksud yang untuk menyinggung keluargamu di siko. Kaji ko adalah sebenarnya adalah untuk ambo sendiri yang fakir ilmu dan menyampaikan. Demikian kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.